Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ing, kơmơi mơdah tơlơi yơh tơlơi, tơlơi hơdip kơ tơlơi hrăm kơ ta ră anai kơ ta hrăm. Anŭn ta pơmĭn lĕ ta hrăm ră anai kâo hrăm hră, kâo hrăm laih. Hrăm tơlơi đaŏ hrăm laih. Hrăm kơđi čar kâo hrăm yơh. Tŭ ha sa met wa ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi ta hrăm anai lĕ. Kơmơi tŭ lăng sem duah ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Wơ̆t tŭ tơlơi kơnăp, wơ̆t tŭ tơlơi rơnŭk rơnua, wơ̆t tŭ tơlơi rŭng răng, tŭ sa mơta ta ka ƀuh hrăm. Anŭn tơlơi ka ƀuh hrăm anai yơh, kơ arăng čŭt čur, ta ka ƀuh hrăm anai yơh, arăng plư, ka ƀuh hrăm anai yơh, ta pơđing, ka ƀuh hrăm anai yơh, ta pơneč tơdruă. Tŭ kơƀah sa. Lu mơnuih thâo hrăm lĕ, samơ̆ ta ka ƀu dưi ngă. Yua anŭn tơlơi anai kơ abih bang met wa ayŏng adơi, đa lu anih kwar, kơ ta tŭ ƀuh kơ sem lăng kơ hơdră anai lĕ. Leh tlan. Đa lĕ hiư̆m pă lĕ, ta dŏ hrăm dơ̆ng lĕ. Đa lĕ hiư̆m pă lĕ. Ta ƀu hmâo hrăm hĭ ta thâo ngă bruă. Anŭn yơh, kơ tơlơi tlaih čun, ayŏng adơi ƀôn sang ta. Tơlơi hrăm lĕ hmâo soh ôh. Tơlơi hrăm lĕ ƀu hmâo rơngiă mông ôh. Tơlơi hrăm grăp mơnit mông, tơlơi hrăm rơbat ta hrăm mơ̆n. Hiư̆m pă kơ tơlơi yơh tơlơi, tơlơi rơbat ta hrăm lĕ. Mơnuih tơpul, mơnuih lu ih kiăng nao tŏng yŏng ih rơbat ih nao pô ih pô mơ̆n. Bơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih hrăm mơ̆n. Bơ tơlơi puăi tlao ih hrăm mơ̆n. Yua anŭn đa lu mơnuih lĕ. Kâo anŭn arăng mưč mơai, kâo ƀu hmâo hiăp tơlơi ƀlŏr ôh, hiăp tơlơi tơpă, arăng mưč, arăng hil kâo, ƀu arăng ƀu jĕ giăm kơ kâo ôh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tơlơi hrăm, ñu anŭn lĕ tơlơi pơhiăp, ñu anŭn ƀu thâo lŏ kơ ñu pô ñu hiăp tơlơi tơpă. Ƀuh rơpai ruă, ñu kơ rơpai ruă, ƀuh rơtlĕ piu, ih ñu kơ rơtlĕ piu mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ. Ƀuh kơ tơlơi dŏp, ih ñu kơ tơlơi dŏp mơ̆n. Yua dah ih lĕ ih hiăp tơlơi tơpă, arăng hil tơnăng yơh. Pơ tơdah sa čô mơnuih thâo ngă bruă lŏn čar, sa čô mơnuih thâo kuar kơ ană tring, ñu hmâo hiăp tơnŏ dŏ. Hiư̆m pă kơ tơlơi ñu hiăp. Anŭn lĕ abih bang bruă ta khŏm pơyên hlâo ta yơh tơlơi. Pô gah, pô djơ̆. Ih thâo laih sa čô mơtô ñu kiăng lĕ mơ̆ng ia laih. Ih tơlư̆ pơhlao ñu. Ih thâo laih ñu hlâo tơ ñu lĕ mơ̆ng ia. Hiư̆m pă lĕ, ih lĕ ia mơ̆ng ia anŭn hă? Mơ̆ ôh. Ih hiăp čuh lŏm kơ ñu, ơ dăm, ơ nô, ơ ih met, ơ wa, ơ ayŏng adơi. Čih čang bruă ta ƀu hmâo sa čô ôh pô hlơi ôh. Hiam, samơ̆ abih bang bruă ta hrăm bĭt. Tơlơi anai lĕ ta pơalum hăng tơlơi pơhiăp. Tơdah sa ih ƀuh sa čô mơnuih pai ruă mơsĕ mơ̆n. Ƀuh khul tŭ đih ƀơi lan tam hiư̆m pă. Tơdah ih kiăng hiăp ñu hiư̆m pă lĕ ŏng ñu pai mơai anŭn ta lĕ. Ñu pai tơ anai hmâo răm, mơ̆ ñu pai tơ anai hmâo soh sat. Ih lĕ kơ ñu anŭn, ih pơhil kơ ñu hiư̆m pă. Ñu kiăng giăm ih, ñu ƀu kiăng giăm ih ôh. Tơdah ih thâo hiăp hiư̆m pă, ih lĕ kơ ñu. Pap ñe muôn, pap ñe muôn, mă, tơdah ah, čih čang bruă ih ngă, tơlơi ñu pai ta ñu sel đôč, samơ̆ ta ñu lĕ, brơi ta răng, brơi čan ta pô. Anăm ñu ôh rơkiao năng. Tơ anŭn arăng hmư̆ ñu čăk biă. Tơdah ih lĕ ih hrăm ñu pai lu djai tơ mơ̆ ŏng. Ƀôdah răm rin tơ mơ̆ ŏng anai riă ñu pai đơi, hiư̆m pă ñu ƀuh ih ñu mơak. Ñu ăl kơ ih. Tui sa čô tơlơi mơnuih tơlơi dŏp mơsĕ mơ̆n. Ih hiăp khŏm ruah mơ̆ tơlơi hiăp. Ta ih hiăp tơlơi anai hiư̆m pă. Ơ met ơ wa ơ ayŏng adơi. Ta hơdip ră anai mơ̆ng hmâo mơtô. Kâo đưm mơsĕ ih mơ̆n. Ta hiăp mơtô anŭn. Samơ̆ ta abih bang bruă yua ta hmâo ta khăp pap kơ ñu. Ta anăm tlĕ ôh mơnơ̆ng arăng. Tơ mơ̆ng anai wĕ ta mă mơnơ̆ng arăng. Tui ih ƀuh arăng tlĕ ñu, ih ƀuh arăng ñu tlĕ mơnơ̆ng arăng, tlĕ rơmô, ƀôdah tlĕ bui. Ñu mă ƀơi tơngan laih ñu pioh pơ sang ƀu huă. Tơdah ih mơ̆, ih nao puăi nao ñik ñu tam hiư̆m pă. Mơ̆ng anai tam kiăng mơ̆n ta. Hiư̆m pă ih nao. Tơ anai mơ̆ng anai pơanăp ta pơdơi ah, ta anăm ngă dah anai dơ̆ng, anai dah hlom laih. Anŭn kah ñu. Tơdah ih ngă mơ̆ng anai pơanăp ta arăng ƀuh, arăng ƀu hil, ƀu pap kơ ta arăng tah, arăng či ngă kơđi, ƀôdah arăng pơdjai kơ ta yơh. Mơ̆ng anŭn ñu thâo plih, sơrơi tơ ayŏng adơi. Ta ƀuh lĕ kơ tlĕ rơmô, ih lĕ tlĕ rơmô. Ƀuh yơh ñu tlĕ piu, ih lĕ tlĕ piu mơ̆n. Ih puă ñik ñak muč mač ñu, ñu ŏk ih ñu ruă ih năng. Ih lĕ ih hiăp tơlơi tơpă ih lĕ, samơ̆ yua tơlơi anŭn ih djai ih pô, pơmưč ih pô lĕ. Yua dah ană mơnuih rơla anŭn ñu hmâo tơlơi pơmĭn, tơ ai, hmâo tơlơi pơmĭn, hiư̆m pă ih kiăng mă pran ñu nao pơ ih. Brơi ih ruah tơlơi hiăp. Pô pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆n. Hiư̆m pă pô pơhiăp Yuan ñu lĕ. Lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Ih ƀuh mơ̆n. Anŭn ta ƀu ruah ôh tơlơi pơhiăp. Kơ pơhiăp tơlơi tơpă ih tơm ƀơi ih hiăp, ih hiăp. Samơ̆ ih ƀu thâo ôh kơnăn ôh pran jua ih đưm đă ră hlâo mơsĕ anŭn mơ̆n. Tơlơi tlĕ piu, tơlơi mơñum ƀơ̆ng, tơlơi hưp ham, amăng pran jua đưm đă ră hlâo. Tơ đaŏ hmâo tơlơi plih. Samơ̆ ih ngă ih tăm ƀu hmâo tơlơi soh ôh mơ̆ng ih biă tian mĭ ih ñik ñak muč mač kơ arăng tăm yơh. Hiư̆m pă hmâo mơnuih giăm. Yua anŭn mơnuih sa čô ƀu bruă tơlơi đaŏ, sa čô mơnuih bruă đĭ čar. Ñu khŏm hmâo hrăm tơlơi run tu, ñu khŏm hmâo hrăm tơlơi luă gŭ. Tơdah kiăng ngă bruă tơlơi đaŏ tha jơ̆ng yang, mục sư ñu khŏm hmâo tơlơi luă gŭ. Khŏm hmâo tơlơi keh găl. Hơdip lŏn ala anai lu mơnuih ƀuh kâo anai đaŏ Ơi Adai kâo kơ hiăp tui anŭn yơh. Ơi Adai yua tơ ƀơi kâo pơhiăp tui anŭn. Ơi Adai mơ̆n kâo tui anŭn kâo kơnar kâo ngă tui anŭn yơh. Anŭn ñu hiăp pơgao. Anŭn lu kơ ƀuh mơnuih anŭn, hơget tơ kiăng ngă dơ̆ng. Ơi Adai mơ̆n tơ anŭn hơget tơ kiăng kra tơ čan dơ̆ng, hơget tơ kiăng kra dơ̆ng. Dah ta pơkra ta soh yơh. Anŭn kơ pơhmutu, Ơi Adai rơh jing ta djơ̆ yơh. Hiam klă yơh. Samơ̆ Ơi Adai mơ̆ ñu ƀu ih dlông ih hmâo khăt ñu hiam hă. Tơkâo ih dlông ih hmâo khăt ôh ñu hiam hă. Abih bang bruă ih pơkra sel. Yua dah drơi jăn ih. Ană mơnuih dăng ană mơnuih mơsĕ mơ̆n. Ih khŏm pơkra. Yua anŭn kơ tơlơi mơi yơh lĕ abih bang bruă hăng tơlơi luă gŭ. Ta ră anai mơi kiăng lĕ tŏng kuăt tơlơi pơhiăp abih bang tơlơi pơhiăp pơƀut tơlơi pơhiăp ră anai lĕ. Ta kiăng tui ĕp tơlơi luă gŭ, tơlơi ŭn tŭ, ta tui ngă bruă. Ƀu hmâo pô hlơi mưč hil kơ ta ôh. Khă dah ta pô tơ kơ mơi dŏ, mơi dŏ čar Thái anai. Lu ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀu thâo tơlơi Thái ôh. Samơ̆ ƀu thâo tơlơi Thái hiư̆m pă, ta tui duah. Ih mơ̆ng sang tơ bằng cấp lớp 12 tŭ bằng cấp anai dih tơ mơ̆n. Tiến sĩ đại học. Ih nao čar arăng ih khŏm hrăm tơlơi ih sa. Hơget ih hrăm, hrăm tơlơi pơhiăp. Mrô sa ih hrăm tơlơi kơkuh, kơkuh mpŭ hlâo, mpŭ arăng. Tơlơi kơ mpŭ arăng, tơlơi chào hỏi kơ arăng. Năm pơmĭn ôh ih lĕ kâo, klĕ kâo rai mơ̆ng Việt Nam kâo tơlơi rơgơi leh kâo, bằng đại học, bằng tiến sĩ. Đa anai ih drao lu mta tơlơi rơgơi Việt Nam. Samơ̆ ih tơbiă čar arăng ih ƀu hmâo ngă luă gŭ kơ arăng ôh. Ih ƀu kiăng hmư̆ tơlơi hiăp arăng ôh, tơlơi anŭn yơh jing rai ih kơ pô. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng ih ôh. Yua anŭn ayŏng adơi kơ mơi tơlơi yơh lĕ abih bang mrô sa ră anai ta tui hrăm tŭ kơ ƀah sa, abih bang ta hrăm sel đôč. Sa ta pơkă ƀu hrăm. Ta dŏ hrăm hă anai tơlơi hrăm, tơlơi luă gŭ tơdruă. Tơlơi ŭn tŭ ta ka hmâo hă anai. Ta mă mơ̆ng tơlơi ŭn tŭ kah, ta hmâo tơlơi khăp. Tơdah mơnuih ta hơdip lŏn ala ƀu hmâo tơlơi ŭn tŭ, ƀu hmâo tơlơi khăp. Amĭ ama ñu kăn čang lơi, tơdah ñu hmâo tơlơi ŭn tŭ. Amĭ ñu pơdjai, ama ñu prai mơ̆n. Kơđi čar ƀu hmâo phara ôh. Yua ta hmâo tơlơi khăp yơh. Ta mưč kơ pô anai, ñi kơ pô adih, ñi kơ pô adih, mưč kơ pô anai. Ƀuh yơh. Tơpul anai lĕ tơpul anai djơ̆, tơpul anai lĕ tơpul anai djơ̆. Samơ̆ abih bang bruă pĭt mơ̆ năm čô ka thâo krăn pô hlơi djơ̆. Pô hlơi ană ƀôn sang lăng, pô anŭn yơh ñu djơ̆. Pô hlơi thâo, čŏk ngui ană ƀôn sang, tơña kơ kâo kơ ană plơi pla, pô anŭn yơh djơ̆. Tơpul hơđeh hrăm sang hră anai mĕt wa. Ih ƀuh ih lu mơnuih anai sang hră. Samơ̆ hiư̆m pă, truh kiăng bruă, truh tha drơi, truh anih. Truh anih ñu lĕ, ƀiă mơnuih mơ̆ng anai mĕt wa. Ta ră anai kar kaĭ. Ta anăm dlăng anăm pơkơtưn ôh. Kơ tơlơi bruă. Kơ tơlơi. Đa lĕ pô dih lĕ gah dih, pô dih lĕ gah dih, pô dih. Đa lĕ mơ̆ mă, lĕ kơ mơi ƀu kiăng hrăm ôh. Ƀu djơ̆ ƀu kiăng hrăm ôh, ta hrăm. Hrăm abih bang. Tơlơi rơbiă ta pô ta hrăm mơ̆ met wa. Tơlơi đĭ đeh ih hrăm mơ̆. Tơlơi puăi tlao ih hrăm mơ̆. Tơlơi čuă ngui ih hrăm mơ̆. Tơlơi sang anŏ ih hrăm mơ̆. Lu mơta. Yuan pơhiăp Yuan iâu học đi học mãi. Học đi ôh. Ƀu djơ̆ ôh ta hmâo tui ih hrăm mă mơ̆ng anih sa truh anih 12 ih pơčeh yơh. Hmâo ih dŏ hrăm bruă pơkŏn dơ̆ng. Hrăm gơ̆ ih hrăm. Hrăm ngă nai, hrăm pơtô čơđai, hrăm djă dêh, hrăm mă mŏk, hrăm lu mơta, ta hrăm anai yơh. Anŭn tơlơi hrăm. Ta mĭn ƀuh kâo anai thâo hiăp leh kâo tha kơ kiăng hrăm hiăp dơ̆ng. Ih dŏ hrăm mơ̆. Ih nao čar ih khŏm hrăm. Hrăm lớp 1, hrăm mẫu giáo dơ̆ng. Hrăm ABC dơ̆ng. Ta mĭn lĕ kâo anai truh mơ̆ng anih 12 leh kâo ƀu kiăng hrăm dơ̆ng tah. Samơ̆ ih dŏ hrăm, nao čar ih hrăm mơ̆. Tơlơi anŭn abih bang ta găn, găn sel tơlơi. Anŭn mrô sa ta anăm pơđĭ kơ ta pô. Hơnai lu ană Jrai ta pô mơ̆ hơnai, jring Jrai đe pơhna ta dŏ kơƀah. Tăp năng tơlơi Jrai ta ƀu thâo đŏk lơ mơ̆. Lu wăl hĭ tơlơi Yuan, lui hĭ tơlơi ta pô. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi mơ̆ Yuan tă, hăng tơlơi Yuan lĕ, ta dŏ kơƀah tơlơi khăp, tơlơi luă gŭ ta pô. Tơdah ta hmâo tơlơi khăp hmâo luă gŭ, ƀu kiăng lu ôh, mia čô hmâo tơlơi kơmpŭ dơ̆ng ta pô. Ta kiăng yơh. Anăm lĕ hơbâo čô hơtuh čô lơ lu đơi. Rơmia čô. Thâo kơmpŭ dơ̆ng ñu, dơ̆ng mia čô, thâo kơmpŭ tơdruă ñu mia čô anŭn. Čăp yơh ană ƀôn sang. Mơ̆ng rơmia čô anŭn git wĕ, mia boh kual Tây Nguyên ta. Mtrŭn wĕ tơlơi yơt lĕ, tơlơi čuh lŏm, tơlơi mă bruă, nao tơlơi keh kal. Ta či kiăng yơh. Ră anai ta ka ôh, ka hmâo tơlơi hrăm ôh. Ka hmâo tơlơi kơmpŭ kơmpŭ ôh. Hmâo tơpul. Ƀu djơ̆ lĕ hmâo. Tơpul dih tơpul anai. Lăm sa boh tơpul hmâo mă ayăt dơ̆ng ta ñu pô. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla khăp ing mơnit anai kâo pap ñe kơ mơi ră ruai yua lu ayŏng adơi ta lĕ. Ƀu kiăng hrăm tah. Đa lĕ hiư̆m pă lĕ ta hrăm lĕ. Lu ta hrăm. Anŭn mơi ih hmư̆ leh tơlơi yơt lĕ abih bang bruă ta hrăm nanao. Samơ̆ ta kơƀah sa ta ka ƀu hrăm. Ta hrăm hmâo mơnuih hrăm. Sa ka ƀu dưi ngă. Anŭn ta kơsem lăng mơ̆ng anai pơ anăp Jrai New Free grăp hrơi mông đung đĭ tơlơi ană ƀôn sang hmâo tơña Dêga ta. Mơi ră ruai kơ tơlơi ră ruai anai hăng tơlơi dơ̆ng kơ ană ƀôn sang. Bơni abih bang.